إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ай ийман диллина нах, ай ша цхьаъ вина хила бош болу муъминунаш, ай ша цхьаъ вина хила бош болу муслимунаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ша цхьаъ вина болчу бусалба нахе кхайкхам бо. Алалаш нийса дерг, бакъ дерг алалаш. Бакъонна тӀе хӀитталаш, бакъо къобалъелаш. Нагахь санна шу иштта хилахь, шу хьелаш нисдийр ду ша, шу Ӏамал-Ӏибадаташ къобалдийр ду ша, гечдийр ду ша шуна, къинхетам бийр бу ша шух, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шена муьтӀахь хилларг мила валахь, ша ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь, баккъала декъала хилларг и ву шуна. Йоккхачу декъалалле кхаьчнарг и ву шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, мархий бутт дӀабели, мархий бутт дӀабаларх Ӏибадат дӀа ца хаьдда шуна. Ӏибадат, хӀара дин дӀалеладар, ламаз дар, марханаш кхабар, Къуръан дешар, сагӀанаш далар, Дела хьехавар, зикар дар, ша дерриге Ӏибадаташ, вай вай кхетамехь мел ду, вай могушалла вайгахь мел ю, иза Ӏибадат вай дӀахаийта йиш йолуш дац шуна. Мархий бутт дӀабаьлла. Дог лозу бакъдерг дийцича, бусалба вежарий. Мархий бутт дӀабаьллачу хенахь, жамаӀаташ гӀелъелча, даимана 30 ден чохь хьуна хьалха охьахийшаш хила болу цхьа къонахой, Ӏуьйренаш охьахуьйшуш хила болуш болу цхьа къонахой, боданашкахь маьждиге лелаш болу цхьа къонахой, цхьацца угалш дӀатевжина, цхьаццанхьа дӀатийна, Къуръанаш караэцна, Къуръанаш доьшуш, Дела хьехош Ӏаш хила болуш болу къонахой, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, уьш оцу могӀаршкахь ца гича, цара хьалаайбина доьшуш хила долуш долу Къуръанаш охьадехкина хилча, чам бов бакъдерг дийцича. Ай бусалба вежарий, мархий бутт дӀабаьллачу хенахь, оцу мархий баттахь доллу ийман хила дезаш ду хьуна хьоьгахь, кхин ийманехь совваьлла хила везаш ву хьуна. Ай бусалба вежарий, вай дуьйцур ду масийтта хутба чулаца там бу вай а, вай къамело а. Мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа цуьнан ийман охьа ца далийта, Ӏибадатах и кӀад ца валийта, Ӏибадатах и дӀа ца хадийта, Делан диканашех и дӀа ца хадийта, цо ларде дезаш хила долуш долу цхьацца белхаш дуьйцур ду вай. Цул тӀаьхьа, и белхаш дийцинчул тӀаьхьа, АллахӀ пурбалахь юха а и ийман бохург хӀун ду, цуьнан чулацам, цуьнах тасаделла хила долуш долу ша дерриге а, вайна иза кхочу барамехь и белхаш билгал а деш, цул тӀаьхьа ал-истикъама бохуш хила долуш долу хьал, и дуьйцур ду вай. Истикъама бохург, иза шен дин тӀехь нисвалар, шен динах дӀа ца хадар, дено-дено Къуръанехь, суннатехь нисло сов волуш, Делаца йолуш йолу юкъаметтигехь сов валар ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена муьтӀахь хиларехь, шен дика лайш хиларехь садохийла вай. Ай бусалба вежарий, ай марханаш кхаьбнаш, ай буьйсанаш денйинаш, ай Ӏуьйра ламазе леллаш, ай Къуръан дешнаш вай мархий бутт чохь. ХӀара мархий бутт хӀинца дӀа ма бели вай. ХӀара мархий бутт дӀабели. Шена чохь долуш долу даккхий беркаташ санна, делахь а, хӀара чекхбаларх дац хьуна хьо малвала веза бохург, ахь хьайн Къуръан охьатаса деза бохург дац хьуна иза. Хьайн Делан хьакъ хьо дӀахада веза бохург дац хьуна иза. Хьайн маьждигах хьо дӀахада веза бохург дац хьуна иза. КхидӀа марханаш дац 11 баттахь аьлла дац хьуна. Кхин ду хьуна и марханаш, кхидӀа а ду хьуна иза Къуръан деша-деша, кхидӀа а ду хьуна иза маьждиг дӀалаьтташ. ДӀа ма хадалахь, хьайн бусалба ваша, хьайн дикачу Ӏибадатах. Ас-савабит. Оцу ийман, оцу мархи беттан беркаташ тӀех доккха долуш, Делан къинхетам къаьсттина чӀогӀа болуш, оцу мархи баттахь сов болу дела, оцу мархи баттахь Ӏибадат дан атта ло адаман. Ӏибадатан чӀогӀа тӀедоьрзий адам. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа и ийман мел лой гӀелло, Ӏибадатан жимма ло я волла стаг. Цундела оцу Ӏибадатан кӀадо ца яйта, оцу Ӏибадатан дӀа ца кхадуьйтуш долу белхаш олу савабит. Оцу Ӏибадатан хьо гӀел ца волуьйтуш долу белхаш дуьйцур ду вай. Уггаре хьалха, бусалба вежарий, иза хӀун ду хьуна аьлча, ал-мухьафазату Ӏала салатил жамаӀати. Оцу жамаӀат ламазах хьо дӀа ца хадар ду. Оцу жамаӀат ламазах хьо дӀа ца хадар ду хьуна. Дуьнен а мархи баттахь Ӏуьйра ламазе вагӀара хьо. КхидӀа а Ӏуьйра ламазах дӀа ма хадалахь. Буьйсанна терахь деш, Ӏуьйра ламазе воьдура хьо. Оцу Ӏуьйра ламазах дӀа ма хадалахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла хьуна: «Хьафизу Ӏалас-салавати вас-салатил вуста ва къуму лиллахӀи къанитин». Ларделаш и ламазаш шен-шен хен дарца, дан ма-деззара дарца, шен суннаташ лардарца, жамаӀатехь дарца, и ламазаш леррина леладелаш. Шена-шена хан билгалйина, массо а шен бехкамашца леррина лело дезаш Ӏибадат ду шуна иза, и ларделаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. Къаьсттина цу юкъара хьакъастийна юккъера ламаз аьлла. Малхбуза ламаз аьлла хьакъастийна, хӀунда аьлча дукха долу адам а шен йохк-есаллиций а, шен белхашций а гӀопал хуьлу дела, хьакъастийна иза. Шена муьтӀахь хили дӀахӀитталаш. Шена муьтӀахь хили могӀанаш а бай, жамаӀатехь маьждигашка дӀахӀитталаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. ЖамаӀат ламаз даре беркаташ дукха ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь жамаӀате дозаллаш чӀогӀа дукха дийцина. Царах цхьа ши хьадис хьахор ду вай. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен асхьабашца хиъна Ӏаш волуш, шен асхьабашка мохь тоьхна элира Элчано: «ХӀай шен асхьабаш, АллахӀ Дала шун къинош шуна тӀера дӀа а догӀур долуш, шу ялсаманехь даржанашкахь хьала а догӀур долуш, цхьа Ӏибадат дийций ша шуна?» — аьлла. Ойла йой аша. Ялсаманехь хьо хьала а воккхур волуш, ялсаманен даржанаш ма ду. Эцу ялсаманен даржанашкахь мелла а хьо хьала а вугур волуш, хьуна тӀера къинош дӀа а догӀуш долу Ӏибадат дийца воллу-кх Делан Элча вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Ӏибадатан оцу асхьабашалла чӀогӀа хьашт ма ду вай тахана. Оцу асхьабашалла чӀогӀа хьашт ду-кх вайна цу Ӏибадате. ХӀунда уьш Делан Элчанна уллехь бара, церан кхин даккхий къинош дацара. Тахана Делан Элчанна уллехь дац вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я асхьабаш бац вайна масал эца, я табиӀинаш бац вайна, я хаза нехан санна Делах кхоьруш хила болуш болу нах бац вайна юккъехь. ПитӀанаш даьржина, ийманаш гӀелделла, хӀинца тӀаккха, хӀинца тӀаккха дажал гучуволу бохуш, цхьа тӀаьхьара йоьхначу замангахь нисделла ду вай, бусалба вежарий. ХӀун дийца воллу те Делан Элча? Цхьа хӀума ала боху те цо, цхьа зикар де боху те цо, я сагӀина хӀума ло боху те цо, я вайн цкъа, вайна дан ницкъ кхочур боцуш, я цхьа наггахь волчунна бен далур доцуш хӀума ала воллу те вайга вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча, вай Делора ца воллу-кх. Вай массеран ницкъ кхочуш берг дийца воллу-кх иза. Вай массеран ницкъ кхочуш дерг ду иза, оццул атта а ду иза, хӀетте а тахана вай оццул и далха дарх, вай цкъа цунна гӀуллакх ца хуьлуш хьадогӀуш лидар ма ду иза. ГӀийла вай йолуш шегахь. И хӀун ду? Асхьабаш боху тӀаккха. Оцу эхартан оццул чӀогӀа сутара болуш болу оцу асхьабаш. ХӀай Делан Элча, И ялсаманен даржанашкахь тхо хьаладогӀур долуш, тхуна дина къинош охьадогӀур долуш, тхуна Дала гечдийр долуш долу Ӏибадат, хӀун Ӏибадат ду те, хӀун Ӏибадат дийца воллу те хьо, Делан элча? Хьахдехьа тхуна и Ӏибадат, хьехахьа тхуна и Ӏибадат, элира асхьабаша, Дела реза хуьлда царна. ЛадогӀалаш, вай массеран ницкъ кхочург ду шуна. Вайн элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар бӀаьрмециг верг, иза мила ву боху, Делан элча хьахавинчу хенахь, цуьнан салават ца диллинарг ву боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إسباغ الوضوء على المكاره. И ламаз оьцучу хенахь, шен массо а буьззина барам царний сих ца луш, кӀорда ца деш, шен массо а суннат массо а ма лардеш, и ламаз дуьззина, цӀенна, элчано вайна ма-хьеххара, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз дуьззина эцар муха хеташ? И дуьззина эца على المكاره. Хьан дог догӀуш хир ду, ца догӀуш хир ду. ХӀетте а хи шийла хила там бу. Я сихха и ламаз цӀаца меженаш йиллина чу ваха лаьаш хила там бу хьо. ХӀан-хӀа. ХӀетте а Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьахийна долу ламаз эцар дуьззина эцна долу ламаз ду. Дуьззина ламаз эца. Эца ма дезза. И цхьаъ хьахийра элчано. Вай шуна, ламаз эцар моццул деза ду. И ламаз эцар моццул деза Ӏибадат ду билгалдели вайн. Къинош дӀа а догӀу, ай ламаз эцаро, ялсаман даржанашка хьала а догӀу-кх вай. Хьалхарниг и дара. وكثرة الخطا إلى المساجد. Маьждиге дукха некъ бар ду хьуна. Маьждиге некъ беш ахь гӀулчаш ягӀар ду хьуна. Муха хета шуна? Маьждиге некъ бе бохург вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь жамаӀатехь ламаз дархьама. ТӀаккха АллахӀ Дала хьан къинош гечдийр ду хьуна, ялсаманин даржанашка хьала а вахар ву хьо. وانتظار الصلاة بعد الصلاة, кхоалгӀаниг тӀетуьйхи элчано тӀаккха. Дуьззина ламаз эцар, маьждиге гӀаш, маьждиге ницкъ кхочу барамехь гӀаш вахана, нагахь санна гена даха машенца вахана, маьждиге некъаш бар. Юха кхоалгӀа дерг, ахь ламаз дина ваьллачу хенахь, масалан, делкъа ламаз ди ахь жамаӀатехь. Малхбуза хан хиллалца, оцу маьждиг чохь Деле а хьехош, цу чохь иӀтикаф а дина, цу чохь хьо сацар. Цхьа ламаз динчул тӀаьхьа, шолгӀа ламаз хан тӀекхаччалц хьо цу чохь сацар. Муха хета шуна? Йоккханца ю шуна иза, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вари, хӀай шен уммат, хӀай бусалба нах, хӀай шен асхьабаш. Йоккха хӀонс ю шуна иза. Ма ялийталаш, и хӀонс яккхалаш шайна. И ду шуна доккха гӀазот, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вайн ца далуш дерг ду аьлла. Пайхамар хьехош дерг вайн ца далуш дерг дац шуна, бусалба вежарий. ХӀокху умматех, бусалба нахех чӀогӀа царна ницкъ хилча долу хӀума чӀогӀа ца дезаш. Бусалба нахана тӀедожодан там бу-кх далар олий, хийла цхьадолу Ӏибадаташ Ӏаддуьтуш. Хилла волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, атта дерг алалаш, атта дерг дийцалаш, бусалба дине безам бахийталаш, ойланаш тӀеоьрзур йолчу кепара дийцалаш баьккхина волу вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн ницкъ ца кхочург вайн хьахор ма дацара. Тахана даха йиш йолуш ду вай, дахка йиш йолуш ду вай. Яра цхьана замангахь хьамма маьждиг доцуш хенаш ма яьккхина хьуна махкахь. Керста нах дерриге маьждигаш дӀа а даьхна, клубаш йина, складаш йина, я душнаш дӀа а даьхна, дага а дина. Цул тӀаьхьа кӀеззиг маьждигаш долуш хенаш а яьккхина, гена цхьана дӀаваха везаш. Тахана АллахӀ Дала вайн бина хила болуш болу аьтто, и Делан даккхийчу ниӀматашех хӀун ду хьуна аьлча, хьо ламазе воьдуш хьуна новкъарло еш стаг ца хилар. Хьайн ма-тов, оцу маьждиг чуьра ара а ца волуш хьо цу чохь Ӏийча а, хьуна новкъарло еш стаг ца хилар. Миччахьа а цӀена маьӀӀехь хьан маьждиг хилар, чу ваханчу хенахь шийла а дац иза, хьайн бӀаьста довха а дац иза. Ламаз оьцийла ю хьан, гӀуллакхе воьдийла ю хьан, массо а агӀор аьтто бу хьан, хьалха санна кхин тӀе асарш деш, хаза нехан санна къахьоьгуш дац вай, хӀетте а, хӀай бусалба вежарий, лаьтта вай маьждигаш даьсса лаьтта. Цундела, бусалба вежарий, вай ийман охьа ца далийта, хӀинца вай лардан дезаш долчух ду шуна и жамаӀатах вай дӀа ца хадар. Мархи баттахь 30 Ӏуьйра ламазе хьо веанехь, хьан декъа уже марзделла хьуна. ХӀинца ахь и ламаз Ӏад ца диччхьанний, кхидӀа хьо дӀавахчхьанний, хьо велла дӀаваллалц, оцу ламазангахь чекхвер ву хьуна хьо. Цхьа де догӀур ду хьуна хьан барам а дӀаайбина. ДӀаайбинчу хенахь цигахь цхьаъ вистхила везар ву хьан хьокъехь. Валлахи, тахана цигахь вистхилар сан нисло, сол хьалха болчу кхечан нисделла, цунна тӀаьхьа богӀуш бершна схьа нисло-кх цигахь. И маьждиге лелаш стаг, и дӀаайбинчу хенахь, и вистхуьлуш волу волчунна, мел чӀогӀа хазахета хаьа шуна, и жамаӀате лелаш ма вара хӀара, Ӏуьйра ламазе лелаш ма вара хӀара, Ӏуьйра ламазе жамаӀате лелаш ма вара хӀара аьлла, цунна тешалла деш мел там хуьлу хаьа шуна. Мел доккха тешалла ду хаьа шуна иза. Цундела, бусалба вежарий, маьждигех дӀа ца хадар, жамаӀатах дӀа ца хадар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь боху: хьо маьждиге дӀа массаза воьду, хьо маьждиге юха массаза вогӀу, оцу ялсаманен чохь АллахӀ Дала хьан ялсамане кечъеш, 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 хьан вуьсу меттигаш кечъеш ю хьуна. Дуьнен чохь догахь цхьа меттиг кечйо ахь хьайна, хьайн шорта ахча хилчи, хьайн хьал хилчи, хьайн лаьмнашкахь цхьа цӀа до ахь хьайна, юха цхьа хӀун динчу цхьа море йистехь хьайна цхьа меттиг оьцу, хьайна садаӀа воьду хьо, аьтто болчо до и тайпана. Хьайн цхьа меттигашкахь, цхьа погода хуьйцуш ву-кх хьо. А хьо маьждиге массаза воьду, хьо маьждиге юха массаза вогӀу, иза ялсаманен чохь Дала хьуна садаӀа меттигаш, хьуна вуьсу меттигаш, хьо хьан бӀаьрг боккхабен болуш долу, хьо чӀогӀа цецвер волуш яккхий гӀаланаш юхуш ю хьуна. Цундела, бусалба ваша, хьо ламазан араваьллачу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «Эхь гӀулч массаза йоккху. Эхь цхьа гӀулч йоккхучу хенахь хьайн цхьа къа дӀадолуш ду, дӀакхаалахь. Эхь шолгӀа гӀулч йоккхучу хенахь Дала цхьана даржехь хьо хьалавоккхуш вуй хаалахь. Эцу новкъа а ваьлла, хьо юха верзалц Делан некъехь вуй хьуна хаалахь», ма боккха боху бу иза, ай бусалба вежарий. Ма атта Ӏибадат ду иза. Эццул атта долу Ӏибадатах ма дукха ял елла вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш хьалдуза тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Баккъала а, баккъала а вай АллахӀа тӀедирзина хилар, и АллахӀ Дела баккъала а вайна везар, иза вай маьждигаш хьалдуьзучу хенахь хаам бу шуна, бусалба вежарий. ТӀаккха ду шуна вай Делан дин тӀедирзина. ТӀаккха ду шуна вай баккъала а ялсаманехь кхечам беш. Цул тӀаьхьа жамаӀат ламазах лаьцна вай дукха дийцина, юха шена дуьйцур ду вай иза. Хьалхара хьан ийманна мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа и гӀел ца далийта, уггар хьалха ахь кхидӀа лардан дезаш дерг иза жамаӀатах хьо дӀа ца хадар ду. ШолгӀаниг: المداومة على قراءة القرآن, и Къуръан дешар хьо дӀа ца хадар. Мархи баттахь, денахь, мархи баттахь цкъа Къуръан чекхдаккха гӀерта хьо. Цхьаволча шовзткъа чекхдоккху, цхьаволча кхузткъа чекхдоккху, цхьаволча кхин сов чекхдоккхуш хуьлу. Ва ховжий къа ма хьоьгу вай. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа хьайн Къуръан цхьаьна охьа ма диллахь. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа хьайн Къуръан тӀе чан ма йиллийталахь. Аса Къуръанах дӀа ма хадалахь. Валлахи, цул доккха беркат дац хьуна кху латта букъа тӀехь. Кхана догӀучу къематдийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху хьуна: и Къуръан дешалаш, и Къуръан дешар дӀа ма хадалаш, оцу Къуръано кхана догӀучу къематдийнахь шафаӀат дийр ду шуна, оцу АллахӀ Деле воьхур ву хьо. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна жоп лур ду хьуна, хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хета шуна, бусалба вежарий? Хьайн марханаш кхаьбнарг, хьайн мархи баттахь тахӀажжуд ламазаш динарг, хьайн мархи баттахь сагӀанаш делларг, хьайн мархи баттахь Къуръан дешнарг. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа а хьайн цхьана Ӏибадатах дӀа ма хадалахь, къаьстина оцу Къуръан дешарх дӀа ма хадалахь. Хьо ма-хиллахь и Къуръан дӀа а хадийна, оцу Къуръанах дӀа а хаьдда, дакъаза бевлла болчарах ма-хиллахьний, цхьа а уммат хӀаллакьхилла дац хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала шайна тӀедоссина хилла долуш долу тептар цара дӀатесначул тӀаьхьа бен. Муха хета шуна? Цхьа а къам хӀаллакьхилла дац шуна, цара шайга Дала доссина хилла долуш долу тептара, и дешарх, цуьнца Ӏамал-Ӏибадатарх дӀахадийначул тӀаьхьа бен. И Къуръан вай дӀатосий, вай хӀаллакьхир ду шуна, вай тилар чу оьгур ду шуна, вай тобанаш хир ю шуна, вай барт хир бац шуна, вайх вежарий хир дац шуна нагахь санна, оцу Къуръане вай тӀе ца дерзахь, бусалба вежарий. وقال الرسول, Элчано элира: «يا رب, хӀай сан Дела, إن قومي, баккъала хӀо сан къомо, اتخذوا هذا القرآن مهجورا, ХӀара ахь доссийна хила долуш хьан калам, хӀара Къуръан дӀатесира хӀокхара, элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дӀатесна хила болуш бу Абу ЖахӀила, дӀатесна хила болуш болу Абу ЛахӀабара дакъазабевлира. Иза Къуръанан тӀе а бирзина, Къуръан къобал а дина, и деша охьахевшинарш, цуьнца Ӏамал-Ӏибадата охьахевшина, элчанна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу асхьабаш декъала хилира, бусалба вежарий. Иштта ду шуна и Къуръан, иза везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и Къуръан дезар лойла вайна. Иза Къуръанца Ӏамал яр лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу жамаӀаташ дезар лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай, тӀедогӀучу хутбангахь а кхидӀа а охьадуьйцур ду вай и белхаш. Иза везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Иза везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръанна тӀаьхьадаьллачарах дойла вай. Иза везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша ваийтина хила волуш волу, беркате хила волуш волу элчан суннатана тӀаьхьадаьллачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.